you say kuya? Kuya. D. Kuya D. Okay. Kuya. Kuya D. Kuya D. Kuya D. Kuya D. Kuya. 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 Direct mo. Kuya D. Kuya D. Kuya D. Kuya JJ. Kawaki. Kuya Sky. Kawakari. Kuya Kuya. Daboy. Da Da. Boy. Kaboy. Kuya Kuya. Clarence. Kamus. Kuya Kuya. Shung. Siyang. Kuya Kuya. Dirt. Dek. Kuya Dirt. Kawadut. Kawadut. Kuya D. Kawadi. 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 Apa sih? Kawadi. Pasal. How do you say brother? Badu. Badu. Sister. Siku. Siku. Father. Father. Si mama lang mawag.